Presidente dela banda. È quasi incredibile, la fisarmonica. Finiamo con l'ultimo pezzo. Gentile richiesta, rifacciamo il pezzo di prima. Sempre, ciao, di Vittorio Monti. Magna, sai, qualcuno perché...